Il était une fois des milliers d'oiseaux venus de 4 horizons qui s'étaient rassemblés. On les aurait crus une constellation tombée du ciel. Colibris étincelants, grues couronnées, albatros portant l'odeur salée des mers lointaines, et jusqu'aux minuscules moineaux encore modestes mais agités d'un courage obstiné. Tous portaient le même secret au fond du plumage, l'inquiétude. Les arbres tombent, la terre se rafraîchit, où il faudrait qu'elle verdisse, l'air se tarit des champs. C'était cette angoisse commune qui, ce matin-là, avait fait vibrer l'appel du grand aile royal. Lorsque ses ailes larges, comme deux soirs d'orage, s'ouvrirent pour présider l'assemblée, un silence solennel se fit. On dit que les mangroves s'effacent, que la glace reflète le vide, que les insectes se font rares comme des rêves au matin. On dit que le futur n'aura plus d'ombre d'ailes au-dessus des prairies. On dit qu'il est l'heure de répondre avant que le dernier jour ne baisse le rideau. Et soudain jaillit comme l'éclair dans un ciel immobile l'idée de convoquer les saisons, ces vieilles déesses capricieuses dont chaque atout gouverne la croissance du monde. L'Assemblée décida qu'à 4 voix, elle pourrait peut-être encore infléchir le destin. L'hiver se tenait recroquevillé, vêtu d'un manteau d'aurore, gardant jalousement les flocons encore interdits de l'année prochaine. C'est le frôlement feutré des ailes qui la réveilla. Un souffle de givre parcourut la grotte et l'hiver comprit qu'il était temps de se lever. Et sous un ciel japonais, le printemps, lui, laqué de soleil tendre, un martin pêcheur aux plumes turquoises plongea dans un verger silencieux. Au centre d'une ultime fleur intacte dormait le printemps, minuscule, comme un rêve non prononcé, entouré de pétales translucides. À l'approche de l'oiseau, la corolle s'ouvrit, libérant un parfum si puissant qu'elle repeignit l'air de vert neuf et de promesses florales. Et l'été, caché dans le lagon de corail, brasier de lumière, il étendit ses bras incandescents pour revenir aussi dans cette grande réunion. L'automne était caché entre 2 collines. L'automne se promenait, cape virevoltante de cuivre et d'or, semant des tourbillons sur son passage. Elle paraissait écouter le craquement délicat du temps sous ses pas. L'annonce du Parlement fit se lever un vent parfumé de noix et de sous-bois. Sur un dernier souffle orchestral, les 4 souveraines retrouvèrent la clairière des séquoias, juste avant l'aube. Autour d'elles, des milliers de cœurs battirent à l'unisson. Les troncs résonnaient comme un tambour ancien. Sans un mot, l'hiver leva une main de givre, printemps une main de sève, été une main de lumière, automne une main de brise. Les 4 mains se frôlèrent et il fut décidé que chaque saison, lors de son passage, laisserait désormais une offrande. 20 jours de silence pour que l'homme écoute, 20 graines d'arbres géants pour qu'il replante, 20 nuits d'étoiles filantes pour qu'il se souvienne. N